Draga, ja odlazim na poslovni put i vraćam se za par dana u srijedu, ja mislim. I pazi nam na djecu, hrani kokoši, nemoj da krava ostane nepomužena i mlijeko ne odnešeno na mljekaru. Dobro, dragi. Zapamti dobro šta sam ti rekao. Dobro, dragi. Sretno. Ćao. Ćao. Ločno, jes, ovaj. Ima da ti kažem. Hoćem to sam. Sad. Sad si moja. Sad. Wow. Jaju, slušaj me ko stavljam bunar. Draga, stigao sam. Sad. Jaju, mi može, bježi. Draga. Kja je ovo majica? Moja boga nije. Ma sad će nekom jebati majku. Ma govori gdje? Govori! Naći ga ja u kutiji cigara. Ločno, jes. Nemoj sa svojim štocem ušnim. Vidi, stvarno nema nikog. Draga, odi ja s kumom na pivu, vidimo se poslije. Nadamo se da vam se svidio naš videoklip. Ako jest, ostavite like, share i subscribe. Šloki, imaš šta za reći? Ali si me prosuši.